Kardom, pini laso video along nanglitum aphan Facebook along funny photo collection nanglitum laso video along nangpaklang ponpo. Nanglitum laso video langra nanglitum ta ingnek pontha. Te video lang pon sene. Aphrangsi nanglitum aphan laso photo nangpaklangpo, nanglitum lang-iktha, laso monit lang kopi pensi kedo ma. Ladak nanglitum aphan photo isi nangpaklangthupo, lang-iktha. Laso photo aphu ke ta lado. Next photo lang pon nang, langtha. Laso apok kan lo kethe. Next video ako photo nangpaklangpo. Lang-iknon. Kosonsi latum bike keselam lo. Next photo ako nangpaklangpo. Lang-iknon. Latum gari parking athai dam rung pon tanglo. Next photo lang nang. Lang-iktha. Cycle kosonsi kesolai lo. Lang-iktha. Next photo lang nang. Lang laso ok kephak aphusi do. Lang ok ta aphu kephak. Next photo lang nang. Chu kosonsi kerot lo lang-iktha. Nopak pensi achu kiki. Next photo langtha. Isi ada bike alongsi ko-an jon lo chethap. Langtha. Lang-o. Bi aphan kosonsi achu kerot lo. Chu kangtip. Langtha laso achu. Achu ma aphu ma kopi ma langtha. Next photo langtha. What is a girlfriend? Laso answer langtha. Lockdown ahut also atum pilo keklem, pinso atum pilo keklem langtha. Next photo nangthan palangpo, laso a photo along pilo ketok do la monit pen nanglitum lang-iktha, pilo ketok do. Lang-iktha la primary student kosonlo cheplangdet. Te nanglitum laso video kelang asap sitame ingnek pon longpo pusi ning chethelo. Te pini video aphan si kangtonlo. Bye.